sabalum acara inti kito mulai ko dari Acik tadi nyo. Acik. Acik, ya, dari Acik, Nagori Pamanjang. Sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak basisiakan, ndak bainggo babateh, dalam kong salam Acik sarumah bakakawan. Bapantun ciek di budi di sukohati mako ka sanang. Lai dicubo basaba diri, tapi dek batin ndak tatagahkan. Jikok tak dapek denai mamakai, mancaliak sajo denai labiahkan dia. Ndak duo andai siriang. Jikok dek adiak raso tabaa, dek denai malah maso suko. Makonyo denai manggilo bana, mancaliak lasuang pipiknyo nan madayo. Dan nan pipik nyo. Nan di tapi. Iyo. Itu lasuang padi tu. Tarik papanjang. Dari Mudius perwakilan Bundo Kanduang, induak-induak ka dikujo lagu dipapanjang. Sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak basisian, ndak bainggo babateh. Kalau inyiak Acik ko dibaco iyo manutu, sado urang lah tahu. Asa lah nampak di baliau nan lasuang pipik doh, tarang dunia ko nampak di baliau, yo. Tarik. Oke, lanjut. Yalah. Kito tinggakan pado Gus Lina. Jauah tampang.